Klumbai kya joto tipra salukrok no hingke tinina ne o video lamsogo joto tipra salukrok no. Engke norok social media ni bisingti nukhna ang bisikok kabang sanan thanya. Norok social media ni bisingti nukhna Bangladesh tabuk tam cholitong. Engke Bangladesh ni condition norok joton saimano na Bangladesh tam cholitong. Nga amnuti nang tini kok sanai te chini tipra tam cholitong. Amnuti bang thaisani kok sanai. Engke chini Bangladesh Chini Bangladesh ni chini tipra juk eba kheba chini tipra sarok tabuk safety ratong sanan thangke ekdom safety koroi ni hni mano tangoi hingke norok social media ni bisingti jotono nukhana saiman khana je chini tipra sarok bahaike guli kokjagoi tong chini tipra sarok bahaike sadok jagoi tong chini tipra sarok bahaike rape khaijagoi tong norok jotono nukhana social media ni bisingtui hingke omono tuino ang tini thaisani kok sanamusung thangka belai kheno just jeng Bangladesh simia chini Tripura bo choli tong hai tabuk chini Tripura bo jeng safety koroni hani mano chini Tripura ke jeng safety diba chini Tripura jeng safety korinyo chini Tripura bo jeng safety koroi ngenor joto nukhna Bangladesh ni ang tini jokonte ang Facebook ang video naina hani hapka afro ang chini tako khorsan video nuguru bo Bangladesh nengna Hengka ang o video no nukmani pore ang tamungkha mane ang asukheno mokoli mukti mak laikha asuken dukhu nangkha amsuken kosto bungkha omahike buini bosoni borok bai buthar jakmani buini bosoni borok bai satok jakmani buini bosoni borok bai romphira jakmani omahironi khnawi jatai mane siring tongi mansi ba khorang mas mati sanai abagoi ang Mane tongmaya ang sanan musong kabunga kongno abagai ang tini o video no khaimani reason ke haipono ang pray khayu god ni thani ang pray khayu omhai tangthung chini tiprajorong sakao omhai tangthung chini tiprasarong sakao omhai tangthung chini tiprasarok chini tiprajogrok setting thung god suna hamre khaitung ge joton suridi joton pray khaidi Bangladesh ni bangui abai chini tiprasani bangui chini Tripura ni bangui bo pray khaidi tang hingke chini Tripura sarokbo chini Tripura sarokbo safety koroi hingke omono sanam jongmani hingke noro nukhana video to noro nukhana busuk khe mane tam choli tong tak Bangladesh tabuk ang te kaisa kokma sasinai abo o kok hingke omhai noro joton saimano chini Tripura o chini Tripura sarok politics khainai kabangmano tongo haipono politics khainani bisingo takhuk bai takhuk choprap laimani no joton nugo Jeng Tripura sabai Tripura sa jeng politics na amsukini important relaikha dofano se jeng important relailia goma hingga ba chin dof ba komor sinai bla na chin dof ba mo hake ba komori thang sinai blai jeng tini politics no samsik important mar lai ka ba dofano ki important sernai krikha mane dofano ke borok chikon sawan suka politics no hangke kotoma khewan suka abagai jeng tinamsuk tolao party na hamjak lainai takhuk bai takhuk choprop layo takhuk bai takhuk nok soksar layo gari soksar layo buthar layo tokthar layo omahai mang tokha chini Tripura sarkai omahai no jeng muthakna nangsinai jeng omahai no muthakna nangsinai jeng takhuk bai takhuk choprop laikha hingke boiba chunun naharne yafa khorobai muni sinai nablai na jeng takhuk bai takhuk jeng omahai wnglaikha hingke boiba chunun taibo thungnani ba football hainma tongjak sinai blai abro sanam jong joto Tripura sarok please thamja angmai sidi ang thangnai video ang kabuma kongno sajak tongo o samutai no tuinai nge tini ang haino no chikon sagi ang no sai khana joto ani Tripura saluk rok joto ani baitai daram nai joto no ang thaisani kok kasarna musungo ani o video ni bisingtui abi o kok hingke joto no o samutai safety ke nailai ang haino sanan klayo jotono o samutai safety ke nailai amsuk tongthoknan kun dorkar koroi nor jotono nuguna chini Tripura sarong tabuk tam choli tong asuk tongthoklainani kuno dorkar koroi amsuk mane hor onginai o sanai lainani kuno dorkar koroi jotono kami amchairagon nailai tao nungthang bising bwsang asuk goli moli chikon mekan habai nainani kuno dorkar koroi nor nukhana chini Tripura sarok chini Tripura jorok rape khaijakmani chini Tripura jorok sak tangjakmani borok hingke
산당에 파이다 시미스 나이 동 프루마롬노 프루마 쪼프롭노 엄하이 망세 버럭 테 나이 동우 완소이 동 그러니까 아무는 성게 성 실내년에 낭나이